Вау. Қандайсың, Абдостор? Сілер менен айрылышылардың бардығын бүгін жуып көргізім. Мұнай көрдіңір бі, вау, ол бояқ. Қана кешілардың бардығын сілер мен жуып тұрып көргізім. Вау, бұл чичқан. Жаға салауыз. Кейінгісі, оху, елік. Бұл жаға салауыз. Вау, мүшіқ. Салдық. Аман кейінгісі. О, бұл деген айу екен, айу. Вау. Аман кейінгісі, о-хо, бұл деген балық оқшайда. О, бұл сөздік, сөздік. Аман кейінгісі, вау, бұл деген жираф. Мойны ұзын, о-хо-хо, бұл деген человек, паук, вау. Бажаға салауыз қаны. Вау, бұл деген түлкі. Түлкіні бұл жаға салдық. Ондан кейін кесе, вау, бұл деген ат. Бұл жаға салауыз. Вау, бұл болса қарышқыр. Ондан кейін кесе, оу, бұл деген ташпақа. Бұл жаға салауыз. Вау, бұл болса ой. Ойды бұл жаға салдық. Мына көрдің өрбі азыршыларын бар. Вау, мәке ұшыл суға азыр жуып тұрып көргізен. Вау, су. Таза суға жуалыз. Қана баштадық, бұл бұл. Жуалыз, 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 қана-қана бұрыз. Вау, бұл деген ақ ой тұрбай бұл. Вау, ой екен. Қынан кейінгісі, вау. Құрыз, жуалыз, қана жуалыз, жуалыз, құрыз, достор. Қанан кей, бұл деген, вау, бұл деген қарышқыр тұрғай бұл, қарышқыр. Вау, қарышқыр екен. Кейінгісі, достор, қана, вау. Жуалыз, қана жуалыз, жуалыз, бұл не? Бұл деген күріз. Вау, бұл деген ташпақа екен. Вау, ташпақа. Жуалыз, қана кейінгісін, достар. Жуалыз, жуалыз, қана күріз, күріз. Қана кей, вау. Бұл деген ат екен. Уахау. Уа-чүк-чүк-чүк-чүк. Ат екен. Уахау. Нойыз бұл жаға. Кейінгісін көріз. Қанаке. Бұны дағы жұлып тұрып көргізірмін сілерге, достар. Бұл неді ойлайсыңар. Қана-қана жұлап-жұлап. Вау, бұл деген түлкі. Вау, түлкі екен. Бұл жаққа қойыз. Мен кейінгісін көріз. Вау, қана жуалыз, жуалыз, қана көріз, көріз. Бұл деген қана кей көріз. Бұл деген... Вау, бұл деген человек, бау, мұн башы жұлым кетті. Хо-хо, амын абын өн кетін кей башы. Ха-ха, бұл қойыз, қана кейін кесе. Вау, бұл екен жұлып көргізен, қана жуалыз, жуалыз, жуалыз. Не де ойлесің арғана, достор? Вау, бұл деген үрдік. Үрдік екен, вау. Бұл кейінгісін көріз, достар. Ғана жуалыз, жуалыз, қана ғана. Бұл неді ойлайсыңар? Вау, бұл деген жираф. Ой, ұзын, вау. Анайын, күріз, күріз, вау. Мен неді ойлайсыңар, достар?
Tap, draws, draws, draws. Anaram. Wow, bu degen çıçkan ekan. Çıçkan. Вау, бұл деген жанағы суда жүрген қара. Балық, о-хо. Кейін-кесей ғана-ғана жуалыс-жуалыс, достар-достар. Ал бұл емеді ойлайсыңар. Қана-ғана. Вау, бұл деген елік турбай бұл. Элик, вау, ха-ха, кейін-кесен жуалыс қана. Ақыркысы қалды, достар, ғана бірігіз, көріз қана-ғана. Бұл деген, вау, мүшік екен, мүшік. Вау, ха-ха, мүшік екен. Найкей, достар, үшін барлығын жұп бүттік. Сілермен ұшылардың барын көрдіңір, ұшыларға қаналға апталға. Бай-бай!